Takokte bukuk song Thailik जों जतनो सावै मानो abono जों kaisa bwthai hinui जों chalayo phia abo kaisa bithise kaisa kok sana klaio Thailik जों जतनो kumunse jawo phia dini ang rokno sana naimani kok ke Thailik kwthwng jamani kok se o kok bai baksa poito hangya angui wanama singchabo ungjagui mano phia jamani yagolo se sawai mannai sak kaham bahai mannai aboni wanama singcha hamri nugana Thailik kwthwng chakhe chini sakni kwbangma sak hamyani yakni जों yogui mano abo ang video ni bisingtwi rokno sawai khwnariwana chamani kerong ke omo hai salbrum brum Thailik kwthwng thaisa twi kutungo chomui chawai mano tai eba khebe rugui Thailik kwthwng salbrum brum thaisa ke phungni okbuk jawo chadi Thailik kwthwng chamani bisingtwi जों arawo potassium vitamin 6 tai vitamin B6 tai vitamin C tai abno karibo fiber tai podre pod kaham mano जों Thailik kwthwng chamani bisingtwi number 1 ang saikhnariwano abo khe diabetes जों sago bemar manjagui tongkhe जों abo yakni जों yogui mannai number 2 wngkha khe cancer chini sak bisingo bahan bisingo cancer wngmani tai chini sago kwsa wngkha khe daktino kwsa hamya wngmani yakni rok जों yogui mannai Thailik kwthwng chamani bisingtwi belai phungnai chini takokte bukuksung rok tai bohok nongkhornai rok borok bo Thailik kwthwng chamani bisingtwi जों phungmani yakni yogui mannai tai abono kwrwi chini bisima samani jora yakung jora tai bekereng jora rok sakrukmani yakni bo जों Thailik kwthwng chamani bisingtwi hambai mano tai number 5 wngkha khai thwio chini kwbangma yong bacteria virus tai chini bohok bisingo je krimi rok khamani aboni yakni bo जों Thailik kwthwng chamani bisingtwi kasui mano abono kwrwi chini liver ni phan tei bwkrak kaham swnambui जों nai mano number 7 wngkha khai sago belai kheno kebel tai chini जों samung khlainani itsa kwrwi samung khlaimaya sak kebel wngwi tongkha khe जों sago energy kwbang mannani bagwi जों Thailik kwthwng salo thaisa khlaiwi phungni okbuk jao salbrum brum no chadi abono kwrwi जों jesa phano manui kaham jakhangkhai chini sago जों kaham mannani bagwi chaphano hojom kwrwi wngkha khe hojom kwmai thangkha khe hojomni phan kwrwi wngkha khe जों abo chaimung salab kwrwi aboni bagwino Thailik kwthwng chamani bisingtwi chini hojomni phan bo khlai nai mano abono kwrwi number 9 no hingkhe mokol chini mokol जों daktino chrai swkangno chini mokol ni power komiwi जों chosma rok जों thupnani nango aboni bagwi जों mokol ni power no teibo kwchwng teibo kaham khlaiwi nai mannani bagwi जों chrai swngango no chini jora bai boyes bai mwchangwi chini mokol no nugui tongnani bagwi जों Thailik kwthwng salbrum brum thaisa khlaiwi chanai nangnai tai chini memory ni bagwi जों jesapano जों kwbangma borok rokno nukha chini bomo tombo जों jesa kokno phano जों muito narwknani problem wngkhani hingkha जों o Thailik kwthwng phungo thaisa khai chamani bisingtwi chini muito narwknani bagwi bo chini phan mano abono kwrwi जों kwbangma nugo muktri manya hor kolok kolok khlaiwi hopung kaham khe thuwi maya muktri manya wngwi tongkha khe bo जों o Thailik kwthwng chamani bisingtwi khlaiwi जों a muktri manyani yakni yogui mannai abono kwrwi जों number 12 o hingkha khai chini bukur ni beram जों daktino जों bwrwitwk bura wngya sani no chini bukur rok hoiklaiwi bukur rok khusruwi thango haikhe bukur chungya bukuro podre pod yong rogo warwi chini khaiswak ongo tei bothrai ongo pesra ongo aboni bagwi no जों Thailik kwthwng salbrum phungo okbuk jao thaisa khe chamani bisingtwi khlaiwi जों bukur hoinani yakni yogui mannai tai जों bukur kwchung ongnai bukuro bemar ongya ongnai abono kwrwi number 13 no hingkha bwkhwnai kokmani yakni bo जों yogui harmannai daktino tabuk chrai no baksa kwbangma bwkhwnai rok kogwi bwkhwnai kisisa wngwi bokhorok bai bwkhwnai mwchangya wngwi thangmani rok जों nugo aboni bagwi no Thailik kwthwng जों chamani bisingtwi khlaiwi bwkhwnai kokmani yakni bo जों yogui mannai
haike takukte bukuk rong jeng obo haike o thailik kwthwng no chamani romdi hati barsa chamani bisingtwi no jeng chini result kaham mannani chengnai aboni bagui no norok no ang koina muchungo thailik kwthwng norok chadi umon chamani slai kwthwng chamani chini teibo profit kwbangma tongo aboni bagui norok hati barsa chamani yagulo norok o video no bahai wngjakha bahai norok result kaham mankha abono norok share khlainani tapukdi comment khlaiwi sanani tapukdi tai norok o thailik chamani kokno video no naiwi norokni bayap chongno norokni mare kiching chongno share khlainani tapukdi haike o channel ni nainai kwtal wngwi tongkhe subscribe khlainani tapukdi belai belai kheno hambai।